Inuit innarluutillit una sapaatip akunnera sapaatip akunneqartinneqarput. Tassunga atatillugu Qeqertarsuarmiit marlunngormat takusaqarpugut. Maannalu Qasigiannguaniit takusaqassuugut. Rasmus Jeremiassen Poorsi 45-nik ukioqarpoq, kinguarsimasutullu innarluuteqarluni. Poorsi timersornermik aallussilluartuuvoq innarluutillillu najugaqatigiiffianni najugaqarluni. Poorsi allakkerivimmi ulluinnarni sulisarpoq, suliffimmullu tunniusimaneq pingaartippaa. Tassa allakkerivip tunuani attuusoq pingaarnerpaaq sukkasooq ituameqqersimarluartoq. Tassanngaanniit peqartillugu allakkeripalluttarpugut nungumut palluttarlungalu. Poorsip allakkerivimmi sulisuunermi saniatigut arsarneq aallutarivaa pingaarutilimmillu akisussaaffeqartarluni. Utoqqasaani massakkut naalagaaffigaara Pisoqasaat, ataasiinnarnikkut sisamanngornikkullu taakku arsarfigisarpakka, akisussaaffigaara. Pingasoriarlunga GM-ereerpunga. Poorsillumi anføreritut, tassa siulersortitut akisussaaffik pingaarteqaa. Aquttuunissaq pingaartorujorujoq. Dommerina assammitsitsineq. Qasunalaaraluarluni ajunngitsutut atorpara. Poorsip utoqqasaani siulersortaanera aamma najugaqatigiiffimmiunut atuuppoq. Aammali sapaatip akunnerata 41 timersornertaa aaqqissuuttarpaa innarluutillit sulisullu arsamik unammisillugit, ilaatigullu pokalinnatsitsisarluni. Kingulliullugu unammissutaasartorput ukiup pokaliaraa. Taanna tunniunneqartartoq naalagaaffigisarpara. Nuannertut ingerlattarakku. Nuannerisatut nuannerlunga tunniuttagara. Pokaliaraqarporlumi aamma allamik. Taava pokaliaraq illarnartoqartillugu, aliikkutaartillugu, taanna ilakkajuppoq. Aana illarnarnerpaarpaamut aana pokaliaraq. Illarnarnerpaamut paggaliutassaq. Kina illarnarnerpaajua suna aliikkutassaa. Kikkullu pokalinnassanersut ilanngutassiap naanerani takussuagut. Arsaanneq sulisut najugaqatigiiffimmiullu akornanni aallartiinnaqaaq. Sulisullumi innarluutilimmik naammaqquserlutik ukioq manna ajugaannginnaqaat. Yes. Kiisami ukioq manna. Poorsip pokaleeraq nuannersumik misigisitsisumut tunniuteqqaarpaa. Assorujorujuk nuannertumut periaattarnikoq aamma arsarlualaartoq Arninnguaq. Ukiap pokalianut. Arsarluarnerpaamut. Una aamma ilissanngorpoq. Inuusuliaqqullugulu. Pissangatigisannut. Martina. Una pokali paani iluanni alalluarnerpaatut. Pingilivippaa. Pingilivippara. Naa. Qujanaq. Taamatut una forum nakasarluap tunniussaneq pingaarutilerujuk aalalluartumik taama pokali tunniuttarparput. Aamma ajugaakatalaaratta, najugaqatigiiffimmiut pissartaakatalaaratta. Pissartat, pissartat, pissartat. Oktoberip aallaqqaataani FN-ip ulloritittaani tassa nunat tamalaat akornanni utoqqaat ulloqartinneqartarput. Tamannalu Aasianni malunnartinneqarpoq. Tamassi tikilluaritsi ingerlaaqatigiinnissatsinnut utoqqaallu ulluanni tamassi pilluaritsi. Malunnartitsisoqarnerani utoqqaat 20-t missaanni ingerlaaqatigiipput. Ullorititaa utoqqarnut pissutigalugu utoqqaat maani nissiarusuppugut ajornartorsiutitsinnik. Allagartarsuit maaniipput ataasiakkaarlugit atuarsuaq. Siulliusilaariarlugit suut saaffiginnissutiginiarlugu kingornatigut siulittaasuupput, oqaaseqarsuaq taava aamma allasut namminneq inuttut saaffiginnissutit atuarumaarpaat. Utoqqaat Peqatigiiffiat Tasiorta 43-nik ilaasortaqarpoq, 20-nillu tapersersorteqarluni. Tasiortallu taamak nunarsuarmi pisunut malinnaallutik ulloq uani malunnartitsimmata Kommune Qeqertaliup borgmesteriata nuannaarutigaa. Allaat malinnaaffigalugu FN-ip ataani utoqqaat ulloqartinneqartartut oktoberip aallaqqaataani. Assorujussuaq tamanna nuannarivara, eqeersimaarneq aammalu ulloq taanna iluatsillugu oqariartuutissinnik apuusserusukkassi assorujussuaq nersualaarpassi. Asasakka utoqqaqatikka, qujanaq taama amerlatigalusi takkuttusi, siullermillu FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu utoqqarnut ullorititaani pilluaritsi. Borgmesterip utoqqaat takkuttut kommunip ataatsimiittarfiani kaffillerfigai kaagillerfigalugillu. Taamaattumik qaaqquassi pikunga kommunip ataatsimiittarfiani kaffisoriartoqullusi saqqummiiffigilaarniassagassi. Ane Hansen utoqqarnut oqalugiarpoq. Utoqqaat ornittagaata siulittaasua Lene Hansen ukiut siuliini aamma siulittaasuusareerpoq. Ukiut marluk siulii ingerlaaqatigiittoqarsimanngilaq. Siullermik kattuffimminngaanniit qulequtassamik nassitsittarsimapput. Ukioq mannali nassitsinnginnamik namminneq pilersaarusiorsimapput. Taava nassiussinngeriarmata ukiut pingajussaat ingerlaaqatigiinnissaq taanna eqqartoriaratsigu aalajangiupparput ilaasortat tamakkerluta. Aalajangiupparput uagut nammineq aaqqissuussatsinnik ingerlaaqatigiinniarluta kommunimut oqariartuutigut apuukkusullugit. Ingerlaaqatigiinnermi annermik anguniakkanut ilaavoq utoqqarnut politikkeqalernissaq. Siullermik ingerlaarnikuuvugut tassani aamma siulittaasunut, siulersuisunut ilaanikuuvunga utoqqaat siunnersuisoqatigiipput ukiut marluk pingasut matuma siornatigut. Taavalu siulittaasorput tunuarma paasigatsigulu Qaasuitsup Kommunianinngaanniit aningaasalersorneqarunnaartoq taamaalilluni uninnikuuvoq. Borgmesterip Ane Hansenip nuannarivaa utoqqaat maani Aasianni eqeersimaarmata oqariartuutaallu ersarinnerarpai. Suliat ilaat ingerlareerput aamma tamanna pillugu saqqummiiverusussimavakka uani katersuunneqartoq iluatsillugu. Oqariartuutaanut ilaasoq utoqqaat siunnersuisoqatigiileqalernissaannut tunngasoq taanna suliaq ulluni makkunarpiaq ingerlavoq, piviusunngortinneqartussaallunilu. Taassuma saniatigut utoqqaat atugarisaata tugaasigut misissueqqammerput. Taakku pillugit ilisimatippara qanoq suliap ingerlanissaanut pilersaarusigullu suunersut aamma apuullugit aamma malugivara tigulluarneqartoq tamanna. Line aperaara ullumikkut angusaat qanoq innersoq. Nuannaraara angusarput. Pitsaavoq assut nuannerpoq. Tusarnaariat amerlanngikkaluartut isaareerput, erinarsortussallu siulliit scenemi piareersarput. Arlakaatilerami imattut monitorilu højttalerit. Taakkununngalu naliliisussat Tukummeq Egede Martinsen, Maria Christiansen kiisalu Jens Claus Lennert Kasik aamma piareersimapput. Illersuilluarisilu tamassi. Pitsaaliuinermut siunnersorti nipilersornermi Linniarfik Serravik, sunngiffimmi pisortaq kiisalu timersoqatigiiffik S-68 suleqatigiillutik erinarsortitsilluni unammiuaarneq unnuk ataaseq tusaamasanngormat arfininngormat kingullermik ingerlammassuk tallimat peqataaniarlutik nalunaarsimapput. Malu Reimarip erinarsorpaa inuusuttuaraalluni erinniaralugulu taalliarisimasani aasimmiaasiit asavakkit. Albertine Berthelsenip erinarsorpaa nammineq erinniaralugulu taalliani pissangaammertarpunga. Siri Froberg aamma Abia Møller erinarsoqatigiikkami atorpaat Billie Eiliship erinarsugaa Six Feet. Our love is six feet under. I can't help but wonder if our grave was watered by the rain. Would roses bloom? Kimmernaq Støvlbæk aamma tuluttut erinarsorpoq. Ella Arep erinarsugaa We Don't Have to Take Our Clothes Off erinarsorlugu. So come on, baby, won't you show some class? Why'd you have to move so fast? We don't have to take our clothes off to have a good time. Oh no, we could dance and party all night and drink some cherry wine. Ooh. Kingulliulluni erinarsorpoq Angerlarti Enoksen nammineq erinniani taallianilu anaanannut erinarsorlugu. Erinarsortut tamakkereermata nalilersuisoqarnerani Isaias Berthelsen akunniliivoq. Inuunermi nalunngilaa. Ilaanni taartuaqquserngani. Kingornalu Anda Chan aamma appisimaarluni. Anda Chanip appisimaarnerani Finn Lynge Frederiksen scenemut qaqivoq rapperlunilu. Unnuaq ataaseq tusaamasami. Nalilersuisullu piareermata ajugaasoq suaarutigineqarpoq. Kimmernaq. Yes. Kimmernaq toqqarparput pissutigalugu Kimmernaq nuanneqqinnaamik erinaqarlunilu assorsuaq erinagilluni erinarsullaqqimmat, tassa teknikkigissuataarluni appisimaarpoq erinarsorluni. Rytmigillunilu torrak. Qujavugut pilluaqqikillu. Ajugaasorlu Kimmernaq Støvlbæk pisattani guitarimik tunineqarpoq, Taseraliullu filmeriutissaanik tunillugu. We could dance and party all night and drink some cherry wine. Ukiujuartitsinermik ineriartortitsinermut FN-ip nunarsuarmi anguniagaani 17-iusut ilaat aallaavigalugit Qeqqata Kommuniani atuartut piiuartitsinerulernissaat siunertaralugu sapaatip akunneri marlunni atuarfimminni isumassarsiorlutik nutaaliorniarsimapput. Atuarfik Kilaaseeqqami atuartut suliamut pulalluarsimarpasillutik pulaaratsigit nutaaliatik imatut saqqummiuppaat. Sapaatip akunneri marluk sammivarput FN-ip anguniagai 17-it. Taava tassa normu 12 sammivarput, tassa akisussaasumik atuineq tunisassiornerlu. Fabrikkimi aalisagaq eqqunneqaraangami taassuminngaanniit nerpitaatigoriarlugu sinneriiginnartarami uagut ameq sammivarput. Igitassartaqanngilaq aalisagaq, amii atorsinnaapput, soorlu atisaliarineqarsinnaapput, qullit, chipsit. Akut chipsiliagut siullermik nerpiarparput, nerpiariarlugu fagimut uulialersorparput akoorlugu. Ima mamartorujussuupput peqqinnarlutillu. Soormi taava peqqinnartut? Tassa saarulliit amigalu sanaajupput, saarulliit peqqinnartorujussuuvoq. Atuartut saarulliit aallaavigalugit suliaqarsimapput, alulernarluartullu ilagaat saarullinniit kukkajaatiliorsimanerat. Uagut kukkajaatiliorpugut saarulliit qimerlugit atorlugit. Siullermik saarullik qimerlua saanertai ima saleqqaarpagut uutsillugit, uutsereeratsigit nerpittaajarpagut. Igiinnarneqartarami taavalu plastikki atorneqartarlutik kukkajaatitut. Taava plastikkiminngutsitsinerpaagami taava plastikki annikillisarniarlugu igiinnarneqartartut atorlugit igiinnarnagit kukkajaatitut sanagitta. Plastikki arrorsinnaanngilaq sumut tamaanga iginneqarpat, unali saarullik arrorsinnaavoq nammineq. Atuartut suliaat soqutiginartut Maniitsumi saarullinnik tunisassiorfiit annersaata Royal Greenlandip aqutsisuinut atuarfimmi saqqummiunneqarput. Saqqummiinnissarlu atuartunit pissangatigineqalaannguatsiarpoq. Soorunami pissangalaarpunga suliagut saqqummiunnissaanut. Saqqummiussivigineqartussat atuartut suliaanik allanik aamma alakaasinneqaqqaalaarput. Kalaallisiliunnarniaq. Atuartummi ilaat Tuttup nassuaa atorlugu pinnguaasiorsimapput alutornavissumik pulaartullu misilittaasinneqaqqaalaarput. Saqqummiussinermi atuartut 8. klassimiit 10. klassi ilanngullugu saqqummiipput. Ilaatigut saarulliup tinguanik tinguaaliortoqarsimalluni, tingulaaliortoqarsimalluni. Tassa saarulliup tingua paarnalerlugu. Saarulliup amia chipsiliaralugu assigiinngitsunik akullugu sananeqarsimalluni. Kiisalu saarulliup qimerlui atorlugit kukkajaatiliortut aamma saqqummiipput. Sivisuumik kinillugit naammassimmatalu qiuutinik qiortarpagut kukkajaatinngortillugit. Kukkajaatiligatta iluaqutigivaa plastikkinik mingutsitsinnginnerujussuugamik ukuninnga sanilliullugit. Saarulliit fabrikkimukaanneqaraangami perlukui amerlanerpaat iginneqartarput. Taamaammat perlukui igiinnarneqartartut ikilisinniarlugit misissuisimavugut qanoq ikilisissanerlugit uagullu saarulliup amia qanoq, saarulliup amia panertillugu tunisassiassatut takorloorparput. Siullermik pissangariarluta ingerlalluarpugut. Torragivaa ajorinngilaat. Royal Greenlandimillu atuartut nutaaliorniarnerat alutorineqarluarpoq. Alutornartorujussuupput. Uanga tupaallaatiginerpaavara saarulliup qimerlua kukkajaatitut tunisassiassatut takorloormassuk. Taanna saqqummiutaa tupaallaatiginerpaavara. Tassa aamma soqutiginartorujussuupput saarulliit amerpassuit eqqartarpagut. Uani takuuk aamma saarulliinnaanngillat aamma qalerallit amii aamma chipsiliarisimagamikki soqutiginartorujussuupput. Taavalu ilumoorpoq aperineqartarami ilissimi qanoq isumaqarfigasigit sanaasi tassa akisarput, namminnerup aamma mamarivaat. Assigiinnissamik immaqa naatsiiat panertunik taartaasinnaagaluarput. Tassa taamaalluarsinnaavoq ila imaluunniit naatsiiat panertunut sanilliullugit soorlu. Nuannersorujussuuvoq suliaqarsimanera taamatut. Uagut eqqarsaatigisimanngitsoornakkagut massakkut takutitsinermi takuagut. Tikilluarit, kaffisorusuttoqarpa? Aa, kaffi. Nuuk Nordisk Kulturfestival 2019 ataasinngormat oktoberip arfineq-aappaani aallartippoq. Aallartinneraniilli assigiinngitsunik sammisaqartitsisoqarpoq aliikkusersuisoqarlunilu. Ilumut tusarnaaraanni allagiisorlu nipeqarujoorput. Pisut ilagaat nereqatigiinneq. Qangami tuttutoor. Alianaak mamaq. Taava viinillu pilluarivippaa. Sakkortusaa. Sakkortusaama pilluarivippaa. Inissiarsuarni takutitsineq. Unniagooq. Betongit nipinik tioraasarpoq. Ilumut tusarnaaraannillu allagiisorlu nipeqarujoorput. Eqqumiitsulianik saqqummersitsineq ilaalu ilanngullugit. Historie. Story means. And another marvelous thing that I've learned over the years, I am getting old, is that Marlunngormat pisut ilagaat oqaluttuarneq. Their eyebrows go up, my eyebrows go up. I have that problem in Inuit country because my eyebrows are always going up. So, Tassani oqaluttuatoqqanik oqaluppalaanillu oqaluttuartoqarmat. Oqaluttuartullu ilagaat Louise Profit LeBlanc Yukonimeersoq. Ayarato otauringi. Isiginnaariallu ilaata attortisimalluni peqataanini ima oqaluttuaraa. Qanoq tiguartittorujussuuvunga qullilingajallunga soorlu. Ima qujamasuutigalugu, nammineq aanagigaluara oqaluttuartartuugami. Taava tassa, qanoq misigisaq annertuvoq. I have done First Nation, and Nacho is the name of the river. Oqaluttuatoqqanik oqaluttuartarneq ataatsimoortitsisartoq Sila Keisler Voldip oqaatigaa. Immaqa ataatsimoorfiusinnaasut taamaattoq amigaataasarput, susassaqaqatigiinnermut tunngavoq, kisianni aamma qanilaassuseq. Taavalu oqaluttuaq aqqutigalugit siunnersorneqarneq imaluunniit perorsaaneq. Taakkua qanoq naleqartutut isigivakka pisariaqartutullu. The storytelling circle? Oh, that's just for kids. I beg your pardon? We all need story. And the other beautiful thing that my mentor, my chief mentor,